unkulunkulu libuyela kujaji manje. Obesephumile kujaji uyabuyela. Obesesulekile uyabuyela. Uhamba namhlanje. Sokusiyabhawotha. Uyabuyela sithathe. Sikhoza unkulunkulu wamandla. Sikhoza unkulunkulu wamandla. Sokusiyabhawotha. Lesimaka. Wahlula unkulunkulu wethu. Bonke unkulunkulu. Ngoba beyishumi. Khululeka aba-exist abayaphila abayasebenza. Kodwa wethu unkulunkulu. Super pastor. Naye inhlupheko angasesika kodwa manje wathi okuyilocust eyayidla kwasa lithi iBhayibheli wakho lofire wathi uNkulunkulu isikayazi wathi zonke injalo bazidla zizodliwa iphele zithi nya kungasaheli wathi uyaqoqa ufake uyabekele awunamhlanje DJ nabizwe lithi uNkulunkulu ekhipha locust ayihlala uyazi locust angazibiza ngani amaqhwa yawazi aphuma amaqhwa wakutshale wena uxabishi andibhema uSmart adlala lena amaqhosha isetshenzwa ama-Israelites bafowethu ilinywa abantwana bakaNkulunkulu wena ubhizi wondloma umsongothi babantu usebenza kanzima ama-system adimona wokhrasti ayafika ebusuku ukaya ukuthi lempuphu madoda ayithanda amapoliti iyaphela insuku ngakushaya ngazi mina impuphu yami u-10 kg uthatha inyanga yonke nangani satanist isota iyabhubhisa locust iyashaya kwasani engadini yonke indawo yaqeda yathi ya wabona ufana ukuthi kwalokudla ngithi ngixoshe ngakho nakho kuze ayedla aze ahle nje usendle ufihlile wangena wayemakhabatheni kafana akhile ngengidi azi ukuthi ukhile awuphumi lutho wabefika ukuthi uyavula phaka avula ukhasha amaloka khashe phansi asekhaya ufana ukudla akuchinya ngiyakhuluma emini zonke izinto eyiqeda ukudla kwakho eyintshontsha imali yakho eyintshontsha umsebenzi namhlanje ziyadliwa namhlanje imali yakho usazama abantwana udlala into ofana kodwa azisebenzeli uyabonisa ngaphezalisa akusebenzeli uzama impilo awutshontshe umuntu awenza into ngamuntu akusukumi kanjani izokhuluma namhlanje konke okusuka esikhanyeni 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 konke okusuka ilocust akahluleke uNkulunkulu wethu noma ungathi umlethi webazalwane noma madimona kanasiphiswa nganebusuku silele kodwa uthi uNkulunkulu uyasebenza uyaphebeza uyapheimani yonke into eyenzakalayo ngale kwa-Israyeli noma bexakekile kodwa inhlupheko kukhona azisekho ngoba inhlupheko zabo bayigcine kufana manje sekwenza uNkulunkulu usezodila nebedila nabo uNkulunkulu uzokwehla azodila nabadila nawe nami kusuka namhlanje ngithela wena uphendule wathi uyekela uSmakathi yekela uSmakathi